to baby TV. Animal name and sounds. Yay! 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 Cat. Cat মানে বিল্লি। Cuckoo. কুকু মানে কোয়েল। Duck. Duck মানে পাত্তা। Quack, quack, quack. Lion. Lion মানে শের। Monkey. Monkey মানে বান্দর। Horse. Horse মানে ঘোড়া। Rooster. Rooster মানে মুরগা। Owl. Owl মানে উল্লু। Cow. কাউ মানে গাই। Dog. Dog মানে কুত্তা। Sheep. Sheep মানে বেড়।
deer माने हिरन hen, hen माने मुर्गी goat, goat माने बकरा lamb, lamb माने दुम्बा frog माने मेंढक frog, frog माने मेंढक elephant, elephant माने हाथी Yay! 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 crow, crow, crow माने कौवा tiger, tiger, टाइगर माने चीता donkey, डोंकी माने गधा donkey, parrot, पैरेट माने तोता parrot, chimpanzee, chimpanzee, चिंपैंजी मतलब बन मानस चिंपैंजी मतलब बन मानस
peacock, peacock, peacock माने मोर. turkey, turkey, rabbit, rabbit, rabbit मतलब खरगोश. rabbit मतलब खरगोश. panda, panda,